Pohja esimene start edukalt läbi, et kuidas avavõistlus kulges? Kelmani. Ei, päris hästi, et sain ülaltad hästi startis minema ja sain esimene ringi liitri koha ja seda ma hoidsin. Ma mõtlesin küll, et äkki külmema sõita, aga ei on tullut midagi. Sai isegi igi lähti. Kas keegi konkurentidest tõsisemalt ka vastu hakkas? Priit ikka korraks tundsinipagust hingas natuke kuklasse, siis pidi ikka vaatama, et päris et ei saa nii lebolt kalasta, et siis pidi natuke pingutama kõike. Aga muidu oli juba nii ja naa oli. Oli ja ei olnud. Mis järgmine võistlus plaanis? No, ma sellem talvel seda näinud arvatavasti kestused kaasa, et järgmine ongi veebruari lõpus on Pärnu ja märtsi algul on Kose, ristil on kestuskross. Ma olin kross ei taha sõita eriti, et puhas enduro poiss. Aga jäärajad? Ei, never see never, ütleme nii, äkki ma toon krossi ka peale veel, aga praegu on ainult plaanis kestus sõita nagu praeguse plaaniga, et talv s***ib. Kui jää ja lumi ära sulab, et mis plaanid siis on? No siis on enduro, et Enduro hakkab pihta Tartust. Tartu linna tänavatel on prolog maikuus äkki kunagi. Ja teine mai on Tartu prolog ja peale seda on 3.-4. On kohe Võrtsjärve Enduro. Et hakkavad Eesti meistrused pihta ja seda on kõik, ütleme, Enduro sprintid ja Endurot, mis Baltikumis on, ütleme, et seda on kaasa. Aga kaugem Leedu piirist? Hetkel ei ole plaane, et eelmnast sai käidud ja sai natuke haiget ja Ja ütleme, et tasemel seal ikka väga kõrge võrreldes, mis siin on. Et siin on läheb aega veel. Aga muidugi ei välista üldse, et lähen Rootsi ja Soome MM-ile peale. Et mis siin samas lähedal toimub. Aga see juba selgub hooaja keskel, kuidas hoog on. Ja et kas on pointi minna selle mitte. Aga treenid kodumaal või on plaanis kuskile päiksekätte ka treenima minna? Ütleme niimoodi, et selle saab jälle otsustada siis, kui aprillikuu saab otsustada, et olen, kus ilmad on siin, et kui siin ilmad natuke kannatavad, et siis panen ikka Eestis. Nagu praegu nagu vaatasime, jaanuari algul oli täitsa +8, et siis ei täitsa Eestis veel suve rehvide sõita, mida pole varem nähtud eriti, et äkki aprillikuu on samamoodi, on plussis juba ja siis ma olen kodumail. Aga muidu, kui miinus ja pakanen siin, siis lähen arvatavasti Belgiasse liivasesse natuke krossitama ja siis edasi vaatab, mis täpselt saab. Aga räägime natuke krossivälist tuttu ka, et ega see krossi treenimine ei piirdu pelgalt ju ainult tsikliga kihutamisest, et kuidas see muud moodi sa ennast vormi jääd? Ma korraldan siin kolmapäeviti Tartust korraldan üks ringtreeni, et kus on nagu päris palju osavõitajad, kus saab nagu teeme üksused nagu krossi mis nagu krossi jaoks oleks vaja nagu teha siuksed ringtrenni ja muidu jõusaal ja nüüd hakkame vaikselt üldvüüsiliseks pihta. Et terve talv otsa sai käidud jõusaalise. Eks ta niimoodi vaikselt kulgab. Igav ei hakka.